Be ki ou pe fer? Aret bouze! Mo pe devise. Ki ou ti le mo fer? Mo nepli vis. Aster mo devis. Se mo konstan. Finalman, li'nn pran so desizion. Eh, frer, swadizan to enn frer, twa. To pou rapel ki tomem ki'nn dir mo frer. Zame mo'nn dir mo frer ar twa, mwa. Mo prezant twa mo let. Mo pe demisione. Demisione? Me kifer demi? La demi, pli tar mo pou trwa kwar sione, apre mo pou pansione. Ah bon? Mo pou la. Pou la, pa pou la. Korek? Demi frer. Oh, demi frer. Enn kar frer mem mo pa ti ete pou twa, mwa, tay. Pran to vis, al to lakaz. Me eski zot tou dakor ar li? Desizion fini pran. Ki mo pe demisione. Aster, mo pa konn mo bann kamarad mor. Sinon, mo bann kamarad sov. Ki desizion inn pran? Malerezman, anfin, malerezman pou ou, me bon, erezman pou nou. Kone, nou pa ti ena portfey pandan 20 an. La, nou gagn portfey, nou pe anvi gard portfey la. Donk, nou desizion, se ki nou, nou pa pe demisione. Nespa, le sov? Anfin, nou le sov, nou pa pou sove, nou pran desizion pou res dan kabine. Mersi. Alon Veron dan kabine. Alon Veron. Alon Veron. Ki koumsa zot vant fer mal? Antouka, mo leker bien kase. Bien, bien kase. Demision Inposib 3, MMM Reckoning. Deza se MMM Ciné.